Lalah kalau. Dua. Guys, selamat pagi, selamat tempat wayang. Hari ini kita berada di bukit, bukit entah di mana ini ya kan. Ini menari bersama Kribo, eh Kribo, Adi Siput dan Dinca, ya, dan Super tentunya. Oke, ikutin terus. Mari. Seperti itu, guys. Entah siapa yang mengundang ke sini, tidak tahu orangnya di mana. Ada kolam. Mari kita ngonong. Ngonong. Jerami. Bahasa dari mana itu, Pak? Karangasem. Karangasem. Tolongnya. Pernaonnya Karangasem di sini. Pernaonnya. Beginilah keelitan gak munti kalau show. Iya. Ya, meskipun nanti mapayasa di depan kamar. Kamar ada satu, dua, tiga, empat. Berarti nanti kita dapat kamar? Dapat. Depannya aja. Kamar mayat. Ya, kita sudah berada di villa apa adané? Apa Nirmala? Sana-sana baik. Hotel, villa apa adané, Pak? Villa apa adané, nah? Ramayana. Oh, Ramayana. Ya. Oh, berarti saya sebagai Dewi Sita di sini. Ya, Dewi Sita. Rama. Saya Rama. Enggak ada. Hah? Rama berat ini sini. Kang Wang, ya kan? Dini Rama, ditu Laksmana, dan ini Hanoman. Ya. Jadi Hanoman segede itu nggak mungkin. Karena lama diem, 2 tahun nggak ada kegiatan, jadi kan agak bengkak ya, sekarang. Sekarang sampai Sitanya pun menopause. Menopause sampai. Menopause. Sita ini sudah jarang. Oke, nampaknya dapat kamar. Permisi, hei. Ya ampun. Ya ampun, tiba kali. Tumben masuk villa. Tumben masuk villa. Villa dan tumben tinggal di villa nih. Mengawali sekarang lagi open booking, open BO. Kayak munti open BO sih. Hari ini harus tampil perfect karena menarinya itu di kawasan premium class. Premium class. Di atas bukit kita menari, ya. Ya, dan biasanya kita meguyang di belakang panggung. Meskipun sudah dapat kamar, sudah dapat room yang ada meja riasnya, tetap kita meleset. Kasurnya dibiarkan begitu saja. Kasurnya maura di sini. Begitulah. Tapi tetap ya, kaum lesehan. Lesehan. Tetap naluri lesehan nomor satu. Pulau Bali. Pulau Bali. Dikenal dengan adat dan budaya. Jadi, di situ ada adat dan banten, di sini budaya. Budaya. Ya. Maka dari itu, undanglah kita. Ya. Biar kita dapat nang magelehan begitu. Ya. Ya. Siapa tahu ada yang, ya, melas-pasang kamar, ya. Ya. Melas-pasang bangunan suci. Ya. Melas-pasang WC juga boleh. Ya. Ya, undang kita. Jadi, untuk menghibur. Bondres ya. Ya. Asal ngigel dini. Ih, beras. Tuh. Kadén Aqua sih tuh. Penuh dengan bintang-bintang. Kalau mau kita di sini penuh dengan berbintang-berbintang. Jadi kalau mau jadi bintang, rajinlah minum Bintang ya. Aduh, Om Swastiastu. Oh, ajak kurenané bé wani. Begitu. Begitu, bén ajak mulih. Begitu. Mitra saja main itu. Kunci tadi gitu. Adi. Oh, Li nagih gratis gitu jam jero. Oh. Mai harus bén lapor. Adi gitu. Karena ini istri kedua. Mas. Aji, bagaimana? Yé, jangan salah. Yang menjero sing idang né nyerap nama. Iya lu. Yén bos sugih bénjang pungkur ngundang tiang malih. Oh, nggih sira ning wénten 16 pasang WC. Hei, undang lepas WC nah. Undang lah potes papayu duwé. Eh, dan malu, dan malu iraga dini ngorta di jeng munyiné. Hah? Lu tilah berdua Déwa Ratu. Pang satak belah tiang ingkang mriki tilah munyin tiangé jeg bak ajak Bapak Angkasa di luar. Ah, jani pinaka pamargi panuasian awal, panuasian anyar pinaka pamargi panglaksanaan niki. Ah. Oh, iya, kéné kekebearan wayangé, apa ya pamarginé? Apa nih? Ya, Nyai apa? Ya, jani Nyai ngelambangkan bagaimana cerita Ramayana. Oh. Ah, cang Rama. Bé, bé, bé. Ya. Rama. Ci Rama. Né Déwi Sita. Oh, yén beli Ramané yang Sitané adénan tuh yang pai banget ya Rawana. Kok kéné gobané Rama? Nah. Kan kéto mula, yén raga ngalih hiburan, kan pang idang makedékan. Yén pun yang kedék otomatis raga kal awet muda. Ah. Imun tubuh meningkat. Sing badané nawang adané sakit kelep. Ya, boleh tuh, Ibu, tuh. Sué sampun, sampun sué, bali manatosan. Walesan surat. Siapa yang fotoin? Foto dulu. Itu depan pintu tuh. Aduh, ngenah ajan klasik no. Makasih ya. Oke, yuk, foto bertiga yuk. Jangan lupa di-tag ya. Ndak, ndak, ndak. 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 Segera. Ini emang rusak ini. Kelakuan nih. Ya. Cheers dulu, cheers, cheers. Tuh, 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 tuh. Cheers. Cheers. Love, sex, and money. Ya, hari ini dapat jamuan. Ayo, di dong, dong. Bolong. Nggak apa-apa, didong dong, didong dong. Biasanya aku malam-malam baru minum begini. Nggak ada yang utuh ya? Patuh, patuh kunyang. Sekalian nunas. Penyanggra né sing dadi kétoang. Légék bé, légék bé, kondén makan enti. Adi merem lek, merem lek. Ya. Hari ini langsung menjadi waitress ya? Enggak. Oke. Lingsarang. Jadi keroyok. Ah. Yang mana? Yang mana? Sama yang mana? Ah. Ya. Yang begini, begini. Ya. Yang begini tipenya ya. Agak mabuk-mabuk berarti John. Oke, thank you for watching. Terima kasih hari ini sudah mengikuti kita. Makasih sudah nonton ya. Ada Minca. Terutama luar biasa sekali di acara pawintenan dalang, Jero Mangku Dalang, riki ring angga keluarga, sira Kaji, namanya Bapak Mangku? Bagi Sumadi. Oh, Bapak Nyoman, Bapak Mangku Dalang Bagi Sumadi. Sumadi. Ah, dan juga metatahnya Angelica. Jadi kita ada di sini di Ramayana. Ada di Ramayana. Dan hari ini kita langsung nginep. Villa Ramayana. Kita dapat endorse 3 hari ya. Ah, ya, maleleban. Beserta bintang limang kerat. Ya. Bangun nyepot jilin. Itu koné satuané. Pokoknya thank you for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai ketemu lagi di vlog selanjutnya. Oke. Bye. Check it out, check it out, check it out.